esimene põder on mul olemas. Ja see pull on oma sarved kenasti ära ehtinud. Mis just juhtus? Ma ei taha nagu megahaigeks ka jääda. Praegu on tõusnud 375. Tšau, kätte on jõudnud sügis ja ma olen tulnud täna siia Matsallu selleks, et järgnevad 5 päeva jäädvustada põdrapulma. Nii et järgmised 5 päeva olen ma justkui pulmafotograafi või videograafi rollis. Ja tegemist on siis nii-öelda iga-aastase kauaoodatud sündmusega, mida loodusfotograafid väga aktiivselt jäädvustavad. Nii et suhteliselt suur tõenäosus on, et järgmine 5 päeva jooksul ma näen päris palju teisi loodusfotograafe ka. Et ma tean, et ühe tuttavaga Ragnis Pärnmetsaga me kohtume juba pühapäeval ja tema on ka tulemas siia. Kusjuures ta tegi eelmine aasta ühe väga laheda põdrapulma vlogi või nii-öelda põtrade pildistamisvlogi siinsamas Matsalus. Nii et võtke vaadake seda ka kindlasti, siis saate juba kohe aimu, millega tegemist on ja tal on seal väga ilusaid kaadreid. Selja taga ka poole tunni pärast hakkab päike tõusma, nii et praegu ongi õige aeg luha peal minna ja vaatame, keda me siis esimesel hommikul näeme. Samuti ma olen kuulnud, et sa võid siin ka need 5 päeva, mis mul on, ma võin siin niimoodi käia, et ma ei näe kedagi. Aga loodame, et põtru me kohtame ja saame päris erilised hetked peale. Põdrapulm ei ole ainus põhjus, miks ma see aasta selle käigu nüüd lõpuks ette võtsin. Tegelikult on üks teine põhjus veel, miks ma siia Matsallu tulin, aga sellest kuulete te õige pea vlogi käigus, mida ma samuti väga ootan. Aga vaadake vlogi ja siis selgub ka, kuhu ma veel olen minemas. Päike on juba päris kõrgel. Võime pildistamise mõttes tänase päeva lõppenuks lugeda. Ja need luhapealsed on meeletult suured alad. Ühtegi põtra ma ei näinud, aga kitsi ma nägin väga palju. Neile ma otseselt ei keskendu, kui filmin siis niimoodi kaugelt, nagu te neid nägite. Aga praegu näen ka, seal toimetab 3 tükki. Ja seal on 2 tükki. Ja siis suundun juba auto juurde, kus ma teeks esimese söögi. Ilmselt magan, sest et ma hakkasin täna hommikul vara sõitma kell 4:40, et jõuda siis varakult siia. Kui ma autost välja astuin, siis autokraadiklaas näitas ka täpselt 0, nii et päris karge ja ilus oli. Tšau praegu. Olen nüüd auto juures tagasi. Seadsin just oma aseme siin valmis. Kuna hakkas sadama, siis pean süüa tegema autos sees. Mul on muidugi paar akupanka ka kaasas, aga päevasel ajal, kui päikest ka paistab, siis kasutan seda päikesepaneeli ka, et päris asjalikult paari tunniga laeb telefoni täis. Ma kohtasin siin 2 sakslast, linnuvaatlejaid, ja nad ütlesid, et nad olid käinud praegu siin päevasel ajal ja näinud eemalt kaugel 3 põtra. Nad andsid mul umbes suuna kätte ja nad ütlesid, et need põdrad vist istuid sinna piirkonda maha
ja nad võib-olla on seal veel alles. Valgus on veel päris kärts, aga samas see distants, mis siin luhtade peal tuleb läbida, on meeletu, et hommikul ka ma kokku kõndisin 7 kilomeetrit ja kui sa kõnnid vaikselt ja rahulikult, siis kulub päris mitu tundi selleks. Nii et ma lähen praegu juba veidi varem valmis, vaatan ringi, et ei kaotaks väärtuslikku aega ja õhtusel ajal, kui on hea valgus, siis oleks juba nii-öelda hea koha välja valinud, kus ma ka loodetavasti siis põtru näen. See peamine põhjus, mis mind tegelikult nii-öelda motiveeris seda põdrakäiku ette võtma, on siis see, et mind kutsuti Matsalu loodusfilmifestivalile esinema. Seal ma siis räägin looduses vlogimisest, just sellest samast, mida ma siin ka täna teen. See esinemine on mul homme. Esimene põder on mul olemas. Ta on seal taga hästi kaugel. Võsale suht lähedal. Nii et ma ei tea, kas ma talle lähedale saan, nii et ta võssa ära ei lähe. Aga ma vaikselt hakkan proovima. Põder, keda ma kaugelt nägin ja arvasin, et läks võsasse peitu. On siin samas oli ja ta tõusis püsti, kui ma nüüd lähenesin, aga ta ei ole ära läinud. Tundub päris noor, sarvi ma ka ei näe, nii et ilmselt on lehm, aga lahe. Üks põder on juba olemas, aga nüüd tahaks saada pullidest ja mitme sarveharuga. Aga ootame, vaatame äkki see lehm tuleb lähemale veel. Väikesed sarvetõmbud ikkagi paistavad, nii et noor pull. Otsustasin siia paikseks jääda. Päikes loojumiseni on 40 minutit. Hommikust. Eile õhtul siis kedagi ei näinud ja täna hommikul ma jätsin minemata hommikul luha peale, sest et päris tugevalt sadas vihma. Ja praegu istun siin autos, valmistan ette oma ettekannet ja siis olengi juba esinema minemas. Praegu panen pilte järjekorda. Kohtume siis juba Lihula mõisas, kus mu ettekanne ka toimub. Kindlasti ma panen ka mõne kaadri esinemisest siia vlogi, aga plaan on võtta ka terve esinemine üles, nii et võib-olla ma laen terve selle esinemise ka üles, et te võite kommenteerida video alla, kas te tahaks tervet täispikka esinemist ka näha, siis ma võib-olla panen selle eraldi üles ka. Jõudsin siis siia Lihula mõisa juurde kohale. Praegu kohe peaks Tarmo Mikkussaar rääkima hakkama foto versus video. Äkki ma jõuan seda kuulama ka, et praegu eelmist kõneleja Pääro Metsandit ma kuulama ei jõudnud, siis ma lihtsalt mässain siin filmimisega, kaadrite võtmisega, vlogi tegemisega. Aga ma arvan, et Tarmo Mikkussaare jutus kõlab kindlasti läbi päris palju seda, millest ma ise räägin. Nii-öelda, millal teha fotot, millal ma otsustan teha videot.
olen siis esinemiseks kohe valmis. Rahvas alles koguneb. Pildid sain ilusti valmis pandud. Siin on siis kõik fotod kenasti. Esimene video on ka valmis. Tervist, kogu rahvas on siis saali kogunenud. Mina olen ka valmis. Nii et hakkame siis esinema. Väike aplaus ka äkki? Hakkame lihtsalt. Esinemine sai ära tehtud. Võib-olla sellest ka paari sõnaga. Ma arvan, et üli hästi läks. Oli näha, et kõik kuulasid täiega huviga. Kindlasti ma kuulan ise kõik üle, sest juba praegu tuli mul paar mõtet, mida ma unustasin öelda või mis päris meelde ei tulnud või millest oleks võinud rääkida, aga üldjoones läks nii, nagu ma mõtlesin ja tundus, et kõigil oli täiega huvitav ja mõned inimesed astuid pärast ligi andsid tagasisidet ja ütlesid, et hästi hea oli. Nii et mul on hea meel, kui kõigil meeldis, mul on ülihea meel, et Overall kutsus mind siia esinema ja et selline võimalus mulle üldse anti. Aga nüüd mul on natuke kiire, kell on juba 5 saanud, 2,5 tunni pärast loojub juba päike, nii et ma pean kiirustama, et ruttu luha peale jõuda, ilm on ka ilus, aga hästi tuuline. Selgelt jääb mul väga vähe aega praegu üldse luha peal olla, aga tšau praegu ja vaatame, kus me siis järgmine hetk näeme. Päris vastik ilm on, olen jõudnud luha peale kaugemasse otsa, aga mega tuul on väljas ja just sain täiega korraliku saju ka endale peale. Kitsi ma olen jälle näinud liikumas, üks kits on seal, loodame, et nüüd näeme põtru ka. 1,5 tundi on valget aega veel jäänud. Mis just juhtus? Kõnnin mina mööda seda servasin. Ja siis vaatan korraks lambist vasakule. Siis vaatan põdraga tõtt. Siis ta vaatab mulle otsa ja ehmub. Jookseb minema. Sarvi ma ei näinud, mul tundus, et oli lehm. Aga nagu reaalselt. Kõrkjate taga enne neid puid. Nüüd üks põder on täna kirjas, aga kahju, et see nii läks. Siis ta oli nagu, palju see on? 6 meetrit. Päris ilus loojang oli, aga muidugi tugev tuul on jätkuvalt. Nii et ilmselt selle tõttu kõik põdrad ka põõsastikus passivad ja välja ei tule. Seega tšau ja näeme juba homme. Hommikust 3. päeva hommik ja täna plaanin minna luha peale eriti vara, et jõuda juba täitsa hämaras luha peale, siis kui juba vaikselt valgenema hakkab. Ja loodame, et täna on tõesti nagu põtrade aktiivsus suurem. Praegu on olnud muidu siuke suht vaikus ja tunnen nagu polekski kuskil üldse ühtegi põtra. Ma arvan, et siin selja taga võib päris ilus päikese tõus tulla, sest et pilvepiir on täpselt horisondi kohal ja tavaliselt sealt hakkab päike välja paistma ja juba enne päikese tõusu värvib taeva mõnusalt roosakat. Praegu ilm on ka päris lootustandev, sest et tuult praktiliselt ei olegi. Nägin praegu kauguses 4 põtra, nad olid
võsast väljas, aga kuna oli veel nii hämar, siis ma ei märganud neid enne, kui nad jooksu pistsid. Ma arvan, et ma jäängi siia. Ilusad värvilised toonid on praegu taevas. Tuligi ilus päikesetõus. Eemal võsast ma ei kuule mitte mingit hääli, mingit oigamist ega ohkimist ma ei kuule. Siiani täielik vaikus. Näen praegu seal kaugel eemal väljas seisab üks pull. Sain endast ühe kauge pildi ka, aga ma püüan nüüd talle vaikselt lähenema hakata. Teise kaameraga messama hetkel ei hakka. Püüan suure kaameraga midagi filmida. Ja see pull on oma sarvet kenasti ära ehtinud roostikuga. Nii et loodame, et saan talle lähedale. Nüüd need fotod, mida te just nägite, olid siis võib-olla parimad, mis ma üldse saanud olen. Et see põdrapull oli kenasti oma sarved ära ehtinud. Tal oli, ma arvan, et võib-olla 3+4 haru või 3+3 paistik kindlasti. Ja põtradel, just pullidel on kombeks oma sarvi ehtida, et siis paistavad nii-öelda ilusamad välja ka, kui pulma lähevad. Aga siin sattusin kokku Jarek Jõepäraga, et tulime, ta rääkis, et siin kuskil peaks on metskitsekorjus ja ta isa oli paar päeva tagasi näinud ilvest siin samas lähedal. Et leidsime selle korjus üles ka. Igal pool vedeleb erinevaid juppe, kui nii võib öelda. Lõualuu, soku, koljuga koos sarvedega. Meie teed läksid nüüd Jarekuga lahku. Päris palju infot sai vahetatud. Samuti Jarek kiitis täiega mu eilset esinemist ja ütles, et väga siiras oli olnud ja et talle väga-väga meeldis. Ja midagi sellist on hästi nagu tore kuulda või nagu minu jaoks üldse see eilne esinemine oli hästi suur asi. Kõik suured Eesti loodusfotograafid, sellised vanakooli tegijad, need olid kohal nagu Urmas Tartes ja Aarne Ader ja teised. Seda suurem asi on kuulda mul, kui Jarek Jõepära ütleb, et tal meeldis mu ettekanne ja samuti ta ütles, et ma võin selle kauge põdrapildiga rahul olla, ülimalt rahul olla, sest sellise ehitud sarvedega pullipilti ta ei ole vist aastaid saanud ja tal on see põtrade pildistamiskogemus ikka väga suur. Püüan ennast ka siin rohkem veenda, et natuke nagu kripeldama, et sellel põdrale nii lähedale ei saanud või ma ei saanudki lähemale, et hakkas suht kohe vist ära minema ja ma ei teagi mille peale, et kas ta märkas mind või ta märkas Jarek Jõepära. Et huvitav oli see, et Jarek ei näinudki teda, aga mulle nagu tundus, et seal, kus Jarek seisis, sealt tema oleks pidanud ka seda pulli nägema, aga tema ütles, et ta seda pulli ei näinud, et võib-olla siis ta jäi mingi puhmas ette või ma ei tea. Sain lihtsalt kaugelt paar pilti ära teha ja siis ta hakkaski juba tagasi võsa poole jooksma. Selle sarvejutu täiustuseks muidugi see, et põdrapullid nii-öelda ilusamad välja tahavad näha, on pigem nagu selline kujundlik väljend, et tegelikult parem seletus on võib-olla see, et oluline põdrapullil, et tal oleks suured sarved. Ja kui sarved nii suured ei ole, või ta tahab, et ta sarved veel suuremad paistaks, siis ta nii-öelda tõmbabki igalt poolt ligi igasugust risu ja räsu ja oksi ja seda pilliroogu, et sarved siis paistaks veel suuremad ja veel uhkemad, et siis nii-öelda lehmale tundub ta ka kõige potentsiaalsem kandidaat, kellega siis paarituda. Et see on pigem see nii-öelda see sarvede ilustamise teema. Aga okei, ma hakkan autoni jõudma, et näeme siis juba õhtul. Pean mainima, et ma olen päris korralikult vist külma saanud või mul hääl täitsa ära, nii et ärge pange tähele, kui ma niimoodi käisvalt räägin või võib-olla homme ei tule piiksugi. Mäletate, võib-olla vlogi alguses ma mainisin Ragnis Pärmetsa, kes on teinud siin Matsalus eelmine aasta ühe tõeliselt hea põdravlogi ja ma saan sellest headusest vist nüüd lausa eriti aru, sest et need kaadrid, mis tal seal on nagu mega head. Võib-olla kui ma ise seda vlogi eelmine aasta vaatasin, siis ma vaatasin, et nii lihtsalt või et nii lihtne see ongi. Aga tegelikult ma nüüd saan aru, et see ei ole üldse nii lihtne ja tal oli ilmselt väga palju õnne ja muidu kindlasti teadmisi ka, nii et
Ragnis on ka siia jõudnud. Tšau, Ragnis. Plaan on siis täna koos luha peal minna, et võib-olla mingi osa kõnnime koos ja. Okay. Ja kuna Ragnisel on teadmisi rohkem, siis võib-olla näitab ka oma mõnda salapaika, kus ta need ilusad põdrakaadrid sai. Teeme nii. Aga lähme siis luha peale. Tund aega tagasi hakkasime siis autode juurest liikuma ja tunniajane matk sai nüüd ühele poole ja jääme paikseks ühte tegelikult täiesti suvalisse kohta. Ragnis on seal, et täna on plaan ikkagi täielikult varitseda, mitte nii palju ringi joosta ja loomi otsides. Praegu ma olen enamus loomad ära jumatan just liikumisega. 1,5 tundi on möödas sellest, kui me siia piirkonda maha istusime ja paikseks jäime. Päike hakkab loojuma siin 20 minuti pärast. Hommikust. Tänane öö on olnud väga külm, sest auto on korralikult jääs. Magades küll üldse külm ei olnud, aga nüüd tuleb väga soojalt riidesse panna, sest nagu te näete, nüüd on mu sokid siin kuivad. Nagu te näete, siis ma olen natuke tõbiseks suutnud jääda. Et mul on päris korralik nohu oli eile õhtul ja hääl on ka ära. Aga ma ütlen ausalt, praegu ma tunnen ennast oluliselt paremini. Siis ma läksin eile vist 9:30 magama, võimalikult ruttu. Ja praegu on enesetunne palju parem. Panen ennast soojalt riidesse ja ikkagi lähen luha peale. Sest et hommik on nii ilus, et ei taha nagu maha magada seda. Ja pärast just täna on see hommik, kus lõpuks midagi saame. Et lähme siis vaatame. Hommik, väga külm, aga nagu nägite, siis just praegu saime ühe veidi
aga hoopis teises suunas. Ragnis jäi natuke maha, ta jäi midagi kohendama või siis ma ei tea, äkki jäi sinna poole pilti tegema. Ja siis ma nägin teda ja ma sain mööda võsa ülivaikselt lähedale tulla. Ja ma sain tast päris mitu head pilti, aga mul oli statiiv oli koti peal, ma tahtsin filmida ka. Siis vaikselt panin koti maha, ta jälgis mind. Ja siis võtsin vaikselt ülivaikselt statiivi välja ja sain hästi rahulikult kaamera pandud statiivi peal ja ilusa kaadriga filmitud enne, kui ta ära läks. Nüüd on lõpuks tunne, et selline õige põdra hommik on kätte jõudnud. Ma hoian kaamera valmis, siit võib veel midagi tulla. Nagu te näete, siis 4 päeva läks aega, et saada 2 erilisemat kohtumist, mida jõudsin ilusti filmida ka ja pildistada. Mõnus. Jõudsime auto juurde nüüd tagasi. Tõeliselt ilus hommik oli, juba ilma mõttes vedas ja lõpuks nägime siis põtru ka. Et muidugi nüüd tahaks ikkagi veel päris lähedalt kogemus ka, kus põder tuleb lähemale. Et ka see viimane kohtumine oli juba oluliselt lähemal, aga nii lähedal ta ikka ei olnud. Võtsin kraatsin ennast ja nagu te kuulete, mul jätkuvalt hääl ära ja nohu on ka päris tugev ja 37,2. Ma ei tea, mõned inimesed ütlevad, et 37 ei ole palavik, aga kui minul on juba 37,0, siis ma tunnen ennast juba päris või isegi vahel haigemana kui 38 palavikuga. Õnneks praegu on terve päev veel ees, kell on 11, et ma praegu kavatsen lihtsalt magada ja vaadata, kas ma jaksan luha peale minna, sest et ma ei taha nagu megahaigeks ka jääda, aga samas kui võib-olla need õhtused jalutuskäigud nüüd nii intensiivid pole, et ma ikkagi jaksaksin käia. Nii, väike update. Magasin siin paar tundi ja kraatsin ka. Palavik on tõusnud 37,5. Lähen käin praegu apteegis. Ja ma tean kõigest, kes te seda vaatate, et ma peaksin kogu asja katki, et ma koju minema. Aga ma vist täna õhtul tahan ikka olla ja siis äkki magades läheb paremaks. Praegu ma veel ikkagi mõtlen minna luha peale õhtuks. Palavikule vaatamata otsustan ikkagi luha peal minna. Aga eesmärk on võtta nii vähe asju kaasa kui vähegi võimalik. Seega võtan ainult 1 kaamera ja suure toru ja statiivi ka rohkem ei võta. See kõik mahub mul kenasti kotti ära, nii et võtan ka GoPro kaasa, nii et kõik üle muud kommentaarid, B-roll filmin siis GoProga. No davai, lähme luha peale. Tulin siia kohta, kus ma hommikul viimased need põdrapildid sain päikesevalgusega. Loodan, et see 10+8 sarvedega põder on kuskil siin samas. Ja ma vist enne ei maininud, lugesin sarveharud kokku. Et 1 sarve peal oli lausa 10 haru. 10. See on nagu vist suurim põder, kes siin luha peal üldse, nii et see, et ma sellist põtra täna hommikul nägin ja sain natuke aega filmida ka, see on nagu lihtsalt meelditud ka. Väljas on täna ikka tõeliselt ideaalne. Täpselt selline, mille puhul peaks põdrad vägagi liikvel olema, aga keda veel näinud ei ole, on just põdrad. Täna on siis 5. päev, teisipäev. Eile oli tõesti ideaalne õhtu, aga mitte ühtegi põtra isegi mitte ei näinud kaugelt. Nii et loodame, et täna ikkagi näeb lõpuks kedagi. Arvestades, et ma on juba 5 päeva olnud, siis ma arvan, iga fotograaf ütleks, et saak on pigem väga-väga kesin olnud. Varsti vist hakkan ringi liikuma ka, sest et ühe koha peal paistades hakkab ikka natuke jahe. Suhtlesin vahepeal Ragnisega ka
ja ta ütles, et ta nägi ilmselt sedasama pulli jooksmas täpselt sedasama trajektoori üle selle põllu, mis me eile hommikul koos esimesena nägime. Ma ise pole mitte kedagi näinud. Viimane õhtu luha peal, 5. päeva õhtu. Ma olen ennast siin valmis sättinud. Jääme ootama. Tasub ära mainida ka see tõsiasi, et siin luhtade peal igaüks liikuda ei tohi. Ja selleks, et üldse siia luha peale tulla võib, peab Keskkonnaametilt esmalt luha taotlema. See luba on meil kõigil siin fotograafidel olemas muidugi, kes siin liiguvad. Alguses passisime Ragnisega üpris samas kandis. Ma läksin tema juurest läbi ja siis jalutasin edasi, otsustasin, et ei passi enam. Oli nii pikalt passitud, midagi ei kuulnud, midagi ei näinud. Otsustasin, et kõnnin ja äkki nii näen suurema tõenäosusega kedagi. Ja siis pärast nüüd auto juures saime Ragnisega kokku. Ja kui ma olin ära läinud, siis vist natuke aega oli mööda läinud ja oli tema saanud sellise hetke, et pull ja lehm mõlemad tulid välja. Homme on siis kõige viimane hommik, nii et näeme siis juba homme luha peal. Praegu ka, tšau. Hommikust, 6. päeva hommik ja nagu te näete, siis ma alustan seda hommikut siit auto juurest, mis tähendab ilmselt seda, et kedagi ma hommikul ei näinud ja tõesti ei näinud. Sai terve aeg ühe koha peal paigal oldud ja 0 põtra. Aga et mitte nii kurva alatooniga lõpetada, siis ma püüan siit ikkagi välja võtta mõned erilisemad hetked ja asjad, mis paistavad välja sellest käigust. Ma arvan, et see ühel hommikul kohatud pull, kes oli kenasti ennast ära ehtinud ja siis järgmine hommik ilusas keskkonnas uduga kaugel olev põdrapull, kellel olid ka samuti suured sarved ja see oli ilmselt siis sama pull, keda ma pärast üksinda nägin päikesevalguses. Et ma nüüd lugesin veel lõpuks üle, et tal ikkagi neid sarveharusi oli 10+9, mis on ikka meeletult vinge. Ma arvan, selle kõigega võib väga rahul olla. Lihtsalt loomi me nägime nii vähe, et mul oli nagu see ootus või arvamus, et kui ma siin 5-6 päeva olen, siis ikkagi selliseid erilisi hetki tuleb sootuks rohkem ja tegelikult võib öelda, et mina ütleks, et ainult üks eriline hetk oli ja see oligi see päikesevalguses juba peaaegu, et siukse lähedal kaugusel. See ongi ju loodusfotograafia. Ma arvan, ma pean ise lihtsalt välja mõtlema, kuidas teha seda sorti vlogid võimalikult huvitavad, sest ma kohe kindlasti tahan jätta sisse ja jätangi sisse alati need passimised, et näidata, et loodusfotograafia ei ole see, et lähen metsa ja kohe saan kõik loomad peale. Näiteks see karuvarja video, ma arvan, jätabki loodusest veidi vale mulje, et inimesed arvavad, et loodus nii ongi ja kui mu kõik vlogid oleks nii lihtsad, et lähen metsa ja kohe on loomad peal ja näitaks ainult neid erilisi hetki, siis ma arvan, inimestel jääks liiga vale mulje. Ja just ma arvan, vlogides võibki näidata, et ma saan aru, loodusdokumentaalis sa näitad loomakaadreid ja inimesed ei tea, palju aega sinna taha läheb. Aga ma arvan, et loodusvlogidest tulebki näidata ka seda passimise poolt veidi, et tegelikkuses on väga palju sellist ootamist ja see on reaalsus. Ja muidugi üks selline positiivne asi oli veel, et tegelikult ma sain ju iga päev trenni teha ja küll selline matkamine, aga kui iga käiguga tuli vähemalt 8 kilomeetrit, vahel tuli isegi, ma arvan, 11 või rohkem, siis ühe päevaga tuli vähemalt 15-16 kilomeetrit, kui mitte 20 kilomeetrit. Ja see on juba päris arvestatav trenn, nii et positiivseid aspekte siin kindlasti oli ja mul oli hea meel, et ma võtsin aega ja tulin siia luha peale. Kunagi varem ma ju siin käinud ei ole, sest et järgmine aasta ma lähen riiki teenima aasta algusest. Ilmselt seetõttu üldse jõuan loodusesse järgmine aasta oluliselt vähem. Seetõttu mul oli hea meel, et ma see aasta ikkagi
sellised suuremad projektid nagu karuvarje ja nüüd põdrad luha peal ette võtsin. Aga tšau praegu ja järgmine vlog peaks meil olema juba koos Kätuga, et nüüd mitmeid vloge ei ole Kätuga koos olnud, et olen siin oma metsloomadel keskendunud, aga meil saab 2 aastat, nii et sellest tuleb ka vlog ja näeme siis juba järgmine kord. Aga tšau praegu ja järgmiste seiklusteni!